Haimena ze hegî mâ yi, zai haimena ze kelum, namai kezingkeu zi 8, tingkum kum 2026, naimik mai hegî gu karchibe rasam, Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hang rang gai zai, paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu Zeme mangka ndu lia gai makbe suage, haimena ze samke chichang gai ze bambe. Aibe Zeme mangka channel ge videos teleu gai nibe pelane haî sena peirei ze lamui de lei. Zai aibe channel ge videos teleu gai ndibe ze du ki kesang di zai i ze channel ge ze upgrade tew ra hangge ning. Zai upgrade tew ra hangge financial condition ze siaka kesangbe ziegene upgrade ze tew lak zai aibe channel gene achu heranggiabe ze rangkâng ze du ngau mak le sui mak lei, ngau la lei, kagene aize rangkâng ngaube ze achu keu medai, keu mengeu, zai keu seruk penai, keu sena lungki gene rangkâng ze lokat payment ze ngau ngau de lei. Zai chize du chang kereu, chang kereu si rune lei. Chibe ziegene i ze chibe ramme teitatew kai lu ze upgrade tew ra hangge ning gai ze bam lei se du nsang lak, zai chirumak ze i aibe channel gene focus tew di zai nane i ze teilung dai ra hangge du hereu dibe ziegene mâ ning kam gai dadege financial condition siaka kesangbe ziegene zai i ze channel ge upgrade tew ra hangge kaningbe ziegene i a Zeme news kane sa ta di ra mei ze ning pat gai de lei. Pelam zane financial ze chuna ting ge mâ tâtewbe leine ge ze perachi ze kanang de lei. Zai perachi ze aige ze ngau mak lei a ma lei, ngau la lei kagene ngau ri kakesangbe ziegene a lungning ge ze mâ ning ning lu ze sau de ra mei ze ning gai de lei. Chibe ziegene Zeme mangka news ze i pein tu pein chu la kanchokbe ziegene zai i regular tew ra hangge i ning gai ze bam lei se du mâ ning gai dadege melung ze pepe gu gu pen chui ramme ze misongga ze bam di zai main problem zane financial problem bambe ziegene Zeme mangka news ze sa ta de ra ze a lung gane ning pat kai ze bam de lei. Kagene lei se du mina kekime ne aibe news channel ge aigumbe nang rasam sa ze bam rabe gu platform mak lei du acheu gu lei. Eu lei, aize nzei lei kagene i salia gai mak ze a lung neibe ze aine salia de lei. Zai chuna ting ge Iranme nai Israelme kakge zai ngkau kau ge mi hereitew ze keleu lia ze bam zai kedeirei ge ze mâ rasam i makbe ziegene mina kekime ne request tew wang ze anui hezieme ku gene mi du news sabe kau ga dibe ziegene leurau ze sa gai de lau, sa gai de lau, hangsame phone tew wang, hangsame personal text du tew wang, zai YouTube ge du comment tew gaime du bam, Facebook ge du, Instagram ge du, mina kekime request tew gai ze bam ziegene Zeme mangka news ze paulia gai kakadai de lei, zai a gu problem dilangbe ze haimena suage share tew gai de lei, zai aize ningnui negative ning gai se lau kacheube ze baudime ze chichang gai de lei. Zai ningnui comment section ge a lung ze du tew ndi gai bam lau, zai i du dauduibe ria ze ningnui hangge mâ tâtew dai gu lei kacheube ze haimena suage chitau gai de lei. Chunage Iran kedeime menai a US Israelme kakge hereitew ze bambe lam ge ze namai hegî gu mangka ge ze pe gu point point tew ze anui haimena ning chi ra hangge tew ra de lei. Railangbe ge Iranme nai a aize US Israelme kakge hereitew ze bamme ze hezi sekui ne chang de lei, 9 days chang de lei. Zai chunage aibe country kechum kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge Iran kedeime ne Hormuz Route tu ze tew nsau ndi de lei ze kacheu de lei. Zai aize Hormuz Route te mpuiki zai chibe hedui henei ramme tat kanruibe mpui lei ze cheu zai chigene kedeireime hangge hemi ntaudui crude oil ze kekiebe chigene pass ze tewpatbe kau lei ze kacheu de lei. Zai chunage Iran kedeime ne sa ze chigene country kekime gu zai country kecham kechambe gu hedui henei gu lei dezai nane bomb ne tonsia gu lei ze cheu kane leuse du Iran kedeime ne penui du support tewbibe ziegene China kedeime hangge chibe mpui ze lat kai ze lamui lei ze cheu zai alia Pakistan kedeime hangge du ntau zui zane lang ze lamui lei kacheube rasam ze chi wang de lei. Zai chunage Iran kedeime nai a aize US Israelme kakge keleu ze kebuak ze bam ze aize Hormuz Route tu ze Iran kedeime ne tew nsau ndibe ziegene Indiaram kedeime ne du helame ne crude oil supply tewbe ge ze 10% crude oil ze supply kaisi gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Chunage aize Iranme nai a America kedeime nai Israelme kakge keleu ze kebuak ze bambe ziegene Pakistan kedei ge du petrol ze 336 zai diesel ze 321 peli ze hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze country kekiebe bam zai country kecham kechambe bam ge ze chunage petrol benai diesel li ze du hung ze ntua ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze LPG gas cylinder li ze du ntua ze lamui lei ze kacheu de lei. Chunage aibe countryme kakge hereitew gaibe ze hezi kereu ne tewchang mak rei de lei. lei. Zai chibe kakgene du aibe country kechum kakge Iran, US, Israelme kakge hereitewbe gu side effect ze pi ra hangge ngau de lei ze kacheu de lei. Zai chuna aibe hereitew ze bambe ziegene Indiaram kedei ge du LPG gas cylinder meki kelung ge teitatewbe peu kg 14 ze gram 200peu ge ze 60 peli ze ntua de lei ze cheu ze aize centre governmentme ne ntua gai de lei ze sa zai chirumak ze kg 19peu ge ze chunage 155 peli ze ntua di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aisone du ntua ra hangge nnum gai lei ze cheu zai chunage aize Iran, Israel zai USme kakge hereitew ze bamme kakge ze fake news ramme ze du misongga ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge AI ne kateleube, artificial intelligence ne kateleube ze du kesang gumbe anui mikpie ge ze ngaupatbe ziegene aize anui haimena nting chi ra lei kacheube ze baudime suage chi chang gai zai ningnui du social media platform kecham kechambe ge Instagram, Facebook, Twitter chibe ramme ge video ngaube leine ze kesang mak lei zai chigu fake ze anui check tew lu dezaine melung ning ge ze lu tei gai ra lei kacheube ze haimena ze chi tau gai de lei. Pelam zane chuna ting ge ze artificial intelligence ze lungtua kesang dibe ziegene anui haimena nting chi le ra de lei. Chuna Middle East ge keleu ze kebak kesang ze bamme kakge Indiaram kedei ge centre governmentme ne langsena ne lungki ge hela country kecham kechambe bam gene hang 55 sone du kieme du ze Indiaram kedeime du i ne ze hereitew ze bamme country ramme gene hela lupat gai de lei ze sa lei. Chuna aize Iran, Israel, USme kakge hereitew ze bamme ge mau mak ge tew ze atom bomb, nuclear bomb du ze teitatew lei dezaine kedeirei ge five Arab sone du kieme penui keringbe ze ngga ze chai gu lei ze kacheu de lei. Zai aige ze ring ra hangge nnum gaibe ze Australia kedeime nai New Zealand kedeime du runne ring ra hangge nnum gai lei ze machi kakemeume scientistme ne sa de lei ze cheu zai chirumak ze tingkum kum 10 riagumbe kebun nia ne kedei kangme du tingnaimik chi du ngkeu lak ku de lei ze cheu zai kebun nia ne tingkum kum 10 riagumbe bam ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Irani gu president peu ne sa ze, Iran kedeime du ze ndaikie ga ze, America kedeime nai Israel kedeime hero lu ze tew heleu ra, zai chirumak che chuna hereitew ze bamme ge surrender tew ra hangge, ki ze bam zai surrender tew ra hangge, rang ze bam leu stu anui ane, madau ge du tew mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Iran kedei gu president tew ze bamme peu ne sa ze, penui ane surrender ze tew mak ku lei ze cheu zai penui chai rabe riak kechangbe aize, Iran kedeime ane, US menai a Israel kedeime du ze nggi gu lei ze sa lei ze kacheu de lei. Zai chuna aize Iran, US, Israelme kakge hereitew ze bamme kakge ze alia Russia kedeime nai China kedeime, Iran kedeime du ze nga ze lamui lei ze cheu zai chirumak che SBI gu report gene chipepe chuna lui dezaine kedeirei lui ge ze mali ze hung kesang ze hung zai ntua gu lei ze sa lei. Chuna ting ge hereitew ze bamme be ziegene misongga ze mali ze hung zai ntua di de lei. Zai chige ze LPG gas cylinder, zai LPG gas cylinder ge du zena ze peli ze ntua zai chirumak che petrol diesel te du kecheîne leu stu peli ze hung zai ntua bi ze lamui lei ze cheu zai chirumak che tew rabe ge teitatewbe ntau dui li ze du ntua ze lamui lei. Chibe ziegene mali ze hung zai kantuabe kakge lucky draw ticket se chunage zua ze lamui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai aize lucky draw ticket chunage zua ze bambe ge ze mali hung ze bambe ting ge ze nang chu ze nga dau dui lei. Chibe ziegene aize nangnui lucky draw ze lu gai lau kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai aize penui ne teleu gaibe ze Aben Village, Manipur, ZPCme ne aize teleu gaibe kau lei kacheube ze haimena ze chitau gai ze lamui lei. Zai railangbe prize, first prize zene lakh 1, zai pakenabe ge 50,000, pakechumbe ge 25,000, zai chipau chang mina hang mengeume hangge 5,000, 5,000 pei gu lei ze kacheu de lei. Zai aize draw tew rabe ze namai keu kezingkeu tarik 15, 15 March ge ze aize draw ze tew gu lei ze cheu ze pe gu prize ne haina lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge kechak rangkâng gu problem bambe ge ze aigumbe ticket zu ra hangge, zai aigumbe ticket zu daube ze mi hangge pehî yibe kat de lei. Chibe ziegene haimena heleu rau ze lu gai lau kacheube ze aibe Zeme Mangka gene baudime ze chitau gai de lei. Zai chige helak rabe gu phone number railangbe ge 9233787417. Aige nang helak dau dui ze pakenabe 7085727 036 ge ze lak dau de zai pakechumbe ge 7628830118 ge ze lak dau de lei. Zai anui haimena kat kat ze nga ze bam bam ma ne zai dau dui dui ba ne tewpui ha gai be lau zai tewpui ha gai kei lei kacheube ze aibe Zeme Mangka gene haimena ze chitau gai de lei. Zai i ne nnum gaibe ge haimena lu ra hangge du nnum gai lei zai hegui ze lamui lei. Chunage America kedeime nai Israel kedeime ne herua lu ze Iran kedeime peireige attack tew ze bamme ge ze US kedei gu sipaime ne hereitewbe merua changna suane du ki ze Iran kedei ge pebâm kecham kechambe bam ge ze kap kai de lei ze cheu zai chige penui gu target singbe ge ze bomb ze du kai zai chige penui gu target ze Iran kedei gu capital Tehran du ze tewkangkie de lei ze sa lei. Zai chibe kakge alia Iran kedeime ne du Middle East ge ze countries kui peireige ze US military bases ge ze missile ze kap de lei ze cheu zai chige misongga ze US me gu hereitewbe merua ram ze du kapkansia de lei ze sa lei. Zai chige kekiebe zane aliame penui gu defence system peranchibe ziegene penui ne intercept ze du tew lu de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Iran kedeime nai a America Israelme kakge hereitew ze bamme ge mina kekieme ne zai expertme ne sabe ge herei du ze zun tie lei ze nane Iran kedeime tai ge ze hereitewbe merua ramme ze du misongga ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze America kedeime aibe Iran kedeime tai ge bambe drone benai missile du ze tew nsau rabe hanggene kechak rangkâng ze tuangki kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aliame Iran kedeibe ze peli seube gene aibe drone benai missile ramme ze kateleube kau lei ze sa lei. Namai hegi gu mâ ngka ne aigene lui gai ra de lei, pi gai ze ngking gai ze bambe leine ze tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.